Sin sibh, a h-uile duine, is mise Seònach Seunta, fàilte dhan channel agam. Tha mi a' dol a chluich FNAF a-rithist an-diugh. Bidh seo inntinneach. Dè tha dol a-nochd? Fuirichibh. Hello, hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. I'm not implying that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side. Cha robh sin glè fhada. Tha Chica anns a' chidsin. Ceart gu leòr. Chan eil mi ga cluinntinn. Tha cuideigin a' coiseachd. Fuirich an sin agus seinn fad na h-oidhche, a Fhoxy. Ah, halò. Ò, bhobh. Dh'fhàg Freddy an t-àrd-ùrlar. Chan eil rud sam bith cho èibhinn. Tha Chica anns a' chidsin a-rithist. Càit a bheil Freddy? Ah, bhobh, abair fear a dhà. Uill, tha mi marbh. Ah, bhobh, a' chiad bhàs. A chionn 's nach urrainn dhomh an doras a dhùnadh, tha mi gu math cinnteach, ma chleachdas mi na camarathan, tha mi a' dol a bhàsachadh. Oh, oh. Carson, Foxy? Carson, Foxy? 'S e seann-neach a th' annainn. Bu chòir dhut a bhith snog dhomh. 'S e seann-neach a th' annamsa cuideachd. Carson thusa, Foxy? Bha mi a' smaoineachadh gum biodh Bonnie a' marbhadh mi. Oh, well. Cho faisg ach cho fada air falbh. Ah. Abair fear a dhà. Well, bidh mi a' faicinn an oidhche sin a-rithist anns an ath video, no video eile. Ach, saoilidh mi gu bheil sin gu leòr airson a' video seo. Ma chòrd a' video ribh, put am putan fo-sgrìobhaidh, agus ma tha ceist agaibh airson mo Ghàidhlig agaibh, innsibh dhomh. Mòran taing airson coimhead, is mise Seann-Neach Seunta, agus chì mi a-rithist sibh.